Amen.
tawino le tusi pakia, le tusi mua, o pifilia, mo le maile. Tala le tusi e lupa no ta kustas, e au pa tawina ni se o pai. Papia paia lo tato tua. Wai se ta maa ya te uto e watu e ia ino natali se maa e aole mai se aretu. E aole mai se ia e watu ia te ia se kata e leo se ia. E aole mai se kua moa e watu ia te ia se akarama. Ole, pai tomoro na lua. Lea mai le tusi e Ioane. Ioane non tau koe opo. Nā rona koe koe iwa. O loi nei le tama o ia te ia a reto pari te lima manai ai te lua lau. Ai au mā ea ia mea ia i kātou e tō tele. Pāmania mai le tua. Le faita wina wana te mo ia me tu mau pe te ia no lava ki ina e o pa amen ya patalo patu tato matanga ne yas ya patalo patu tamaiti talo tamaiti ya pa yo to ya efta matu ya a o ma pe au au sao tamait ya la fela tala mo ide de tala pero tala mo ya le la tau le ya pa pe au e to tolu la pa na pe tau pi uma ya si ni para pa na to ya de le yo pa na si ya ai na fora le ya ai fora le ya tamait ya yona ia polo polo yona ia polo ya wow ya e peo le mea kua lo pa na ume ata maiti ma tone ia vesini ia wai na polo le ia au sawo le siaso para lo le second hand shop ie opportunity shop no pata mata itus au tawalo tus pai tawo tomaiti ole ngora tus Ole the man who didn't listen. Ole tala ya yona. La pe pa tala. Ole Jonathan de ole the malo. Ale ngora tala ole the man who didn't listen. Olo matusi va tau limisu sene olo. Pai tau olo wa fin. O te o mai tau olo wa fin my dad. Ma nei ya yo se tala le. But that tala, me tala the malo ole the man who didn't listen. But te no la the malo. Mai dia. But o ele no folo le. O yona. But e te rei roa o yona na. Ia e rei roa o afi. O le a omo mo tato. Ia e te me pe o me ko ya te tato mea. E tato te rei mala mai. Na o le a o fata Lotu. Ia e le o Lotu no le winga. Ia pale me sa wai. Ale ma ama ia pela o fina ia poto ia yo na mal tombo ai na tere o lo tala le ia yo na le papala ole au tuna ole pa mo buene ia su tasina au tu ia manu o ai tero tato ia fie siva e poto e siva pa solo tu la uma tu e fie pa ia la ma u a so o mai ia la ma u ko ma ne ia ai le ro tonu le winga o fe ma ko ma yai e pa pena ko pa na e pena tasina pa mo boyo na so dei e tau a tato le mate patino no sibo ia maritala ia e go ko le me sa wai e pe se tala na mo tato e yas ale sa u pa tau ina ia tu si e bua ia o pa tau so pa pe dei o ai pa foi o se te au mo fa na e a tolia ia se te au ko mo matua e le rana o pai tau ina ai le tala le ai le va venga le na pai Yesu
tau su ese me whanai tamati. Ia wale maua e whakai lole so o Yesu. Ia olo ia e tamatiti. Ia olo ia te ia lana lunch. Lea wa oka le nā mea. E whai wā benga lea tua i lo ola. Le a tapena le le o mātua. Wa le lunch e tamatiti. O le mea e tapena e lona tina. A lona tamā. Lea wa oka lari nā mo tātou. E whai wā benga lea tua. Ile whanau. Le ale lei o ta pena e mātua mōmua. E awa o le mātua, e tausi e le mātua, whanga e le mātua. Ia o le whapele o le whaiwawenga i le tua. I lona ola me a kuku wai. Ia, e au. O se pe au ngā tā ua mo tātou, e nā po iei upunano whaitau ina mai le lupa. A o le wairo watani, i o le ale mea e te watu iai. Le ase mea whai o na tātou o watu i a tātou whanau, e ngata i leo le tino, ia e whasili, i mea whanea rama. Se au tā ua, o se toi whangu nei aso mo tātou, ia a tātou iai nei mai tau, te le lava i au. Suinga, te le mea ua, o mai nei mai tau, ia ua whaingatā ai o na tātou, ta pena whale leina i a tātou whanau, te le whapitau ni watu. Te manatua na, te ia e le lewana, i le o mai o le internet ma mea na. Na whai eile le tautalanga al ta māluana na i ia o omana māluana le Microsoft, e te le nalatou. Na whai lana tautalanga mai, o aso la sāwa iti le gate. Tawa iti le gate, pai mo fia i mātua na keep le gate. Ai o le o mai o le internet ma le saralau mai o technology waige. O mai, the gate is wide open. The parents are finding it very hard to keep the gate for their children. Ia, ele se se nā tala wa o tāwhingitā, mai tau. E whaamā ko i mea o ai mao i nā ia e peosofi ko i maisi mea ia e le te tawai a se whamu nā mo tātou nei aso ia mātua o lo tātou ki uterea e ole mai a tātou whanau i ne mana o ai ia e lai mai o lo tātou tani atu iai mai o tātou tani atu iai ia whanau ne la tere tala i mātua ia o tō e ana le aso. Le au mo o tō ia whakamātitau. E le nā o le tau loto pe o lo whanau. Ia e tau loto mo whakamā. Ia o na manuia lea o tō. Ia manuia tele le aso. Marono whakamoe moe. E ia whātasi mai le tua. Ia i o i le manuia. Ia pe o ia e o whakau lava. Amen. Le a tātou nipo matatalo. E tuapa ia e lo mātou tamā. Yesu Keriso lo mātou wani i Fau'olo. E mai se lava lo ngāko ia lo mātou pesoso anisi. Ua mawalunga le vi inga o lao fio. O whakatai i lau tausinga. A wāo whai lo mātou poto e le nei aso. Ua Kaputa i mātou i fuafuanga le PULEGA mō le whanau ki tala mou nā iti. A wāro lātou soifua o uina na ia manuia i lātou. A ua mātou whawhitai e ie o poto manuia lau PULEGA. Mai lava i le tamā whaatonu ma le whalitua. O le au whai ngā nuenga e o lava i a mātou whanau. Mātou whaktai au a leo mātou au ia mai fo i toi aso nei whai aso. Sa whenga iai mātou i whiau ngā ruenga te o na māsa iai. O le whanau fo i sa watu ki a onga ma toi fo mai o mātou ngā inga. Whaktai o le ailava ni whakita au i e tutupu. O le ai se malai ape o mātou wola. Tari tonu o lo manuia o malau PULEGA le i. Pato whaktai lo ta mawa inga pa soso pea e mātou wola. O whamaria ina ai o mātou manao e ie o mātou tua. Whaktai lau pio. E nei mai tau le mālu rū.
telefone le mai mo ki ai mātou e maise o mātou whanau. Pe tai o la o pio e te tausi a te mātou. O lea mātou te vi ia ai la o pio. Whaftai mo le poto ma le mātou pāu o tā leni mātua a ese. O tofi ma tiute. O e wala wina i ai mātou te ngā lue ai. E o lava i lau te au ma lau ngā ruenga e uina whatawa i mātou. Ai mātou te langona pēre ngāma whaftai i lau whio. Mātou whaftai i nofo ai ka lesia o le nei pulenga. Mai lava i lau au ngā mātonu ma le wharekua. O whawhea ngainga o ao misionari le e. Mātou whaftai i wa mātou te taritonu. O lo mātou ngā lukue puno wa i pēa i lau te au ma lau ngā ruenga. Ao lo whapea moi o na e whamanuia i a te mātou. Mātou whaftai e iro mātou o tua. O no rau kuspa ia o mātou whaitau i pēa. Ua o ina ai mātou i ala o la o whio. Ai maise o lo kina ngalo lo i mātou. Mātou whaftai o no lo ngāma ia lo mātou kisoaso a kisini. Māputa ina pēa i mātou i te ungo lo mātou wola. Mai se lava i teini e o mai ai whakita auri. Mātou na mona le māma na whana o le whai mai o roa ngāma. O le whaftai sini mo i mātou na o whio lo mātou o tua. O le whaole tanga o umona e sa o via mo i mātou. E ala ilo wano pele o Jesu ki riso le na opo mai lono so i tua ato tua. Mai se o lono maniu mo lono to e tū māna māro. Le māna o leo whatasi malau whio i le ola e whaapau. Whātou te tālo le ie i nei tu maua te pēa i lau whio lo rama ki inga. Ne i o i le whaapau rama. Whātou ese i o mātou te sere le ie. Le rama mea mātou te whaale tonu ai. Le teine lape ai na mātou whaotau tanga le ie. Le teine whai ai o mātou roto. Ua mea maala mātou te sise ai. A mahalo i mātou le vāma mā o whio le e. A mahalo i mātou lo mātou vāma o ai. Ko e si pia taimi e le tusa ai manatu manamona. E a lopa pa mahalo i a te mātou. E a vea mea le toto pa ia o Jesu Keriso lo mātou o li Fau'olo. E whama vāma mahalo ai i mātou manei. A mātou te talo le e. I ligi mai au matia i lunga o le nei māwhutanga. Ao iai mātou o lau whanau, ia mātou siwa ma pese whale a manuku. E o ina ai mātou le ie, ina ia mātou loa o na ola, ina ia mātou loa o na sāmawani, ina ia mātou loa o na whautauta, ao mātou o iai i nei o lama. Whamanuia i au lotu taitasi, sunga i whapea kainga mo whanitua, paise no mātou ta mā, whanitina wāre taita e ina o nei PULEGA. Ia whapea o na iai pea lo mana e te tai. Wha e fua e mai o ta mā o ainga. Ina ia mo mai o na mātou whaatino ai na ngā wenga. I mea e manuia ai. Wha manuia i ka le sia taitasi, i ona whaenga ese ia o ao, ia apono o tina, o tamai o lava ina ia mātou whanau. O lātou whamoe le ne yaso. Ia amata i le manuia. Ia whai i le manuia le ero mātou o tua. Kātou te tālo mo nisi o le nei PULEGA o le mwhai o na awai mai. O no mafu anga le mālofia. E whamanuia atu ki ate i lātou. Mātou te tālo mo le kualau. Whanau kōkua ngā tia i nei lalulangi. O e mo le maua se apanoa e fia ai. O e mo whale tonu i whapita au. O e o whaina o lātou wola i koko ngā. E a pātu au alofa e la mea i ma whaola i ate lātou. E ro mātou atua, mātou tutalo a whai uina le nei whamoe. A to e taape i mātou o waro o sā atai au. E a tuli loi no pēa i mātou i ro alofa ma lo wama le nei. E Sauniga whale ngāma i mātou, a wālo wasu sāta e au. No mātou te tālo nāle e iero mātou o kua. A tasi ai mani tele o mātou mana. Tu i nātu pēa ina ia whaia iai i o urawa whina ngalo. Ai aua lava no so mātou
mātou whātau anau. I lou lava suapa Iesu Keriso o mātou talo atu ai nei. I lunga o mātou uma manunga lo whāna uma i nei na rama. Lo manuia ma lo pide mune. Lopa sisi ese Iesu Keriso lo mātou wani Fau'olo. Nei e o i whāwawau lava. Amen. Ya, batule kamalo matai sio periole. Baru satu apia sungai Fafoga ya Reverend Atoa. Ya, mas pati na mole. Tato wa dela abaka kukenala. Ya solo tato Usufono. Oh, mole kotaka imagwa. Ya, la la sawe. Ya tula ni pot. Oh. Tolu, ciao. Che facciamo? Tolu, ciao. Uno le carissime. Allez, pas y a personne qui écoute. Vous voyez là-bas, on va pouvoir être sur notre papier. Sur notre papier, silsila elo Lotu. I poti ole Fonotele mai Usufono kama longo Tupulaga chango mchanga venye mshila isati. Kaptai ya Atoa ona ole ne banua ofisi ya ya bea Usufono Fonotele ima le kale tia ikanga sa imarua. Ole ndua ya banole ne wai seba no Tupulaga Usufono kama wai mari mkoa mchanga venye ale ekalesia. Asamboa, uselasa makaole ya tsau ilo ulama, ma usitsari wangua dia wo ubalwa isimaksana kapea, ole lema tsana ile kayokia. Unaloma kutama sungai kapea, wanyama wala temperatura, ai maise otsina mtama Usufono, mai mtama bena sisi. Biasa mamua lava sa ora una ai kala ai ma lo pepe. Awa o tele masani o awai ini makusana kapea wa yule aso wo ma wo itausa tani asua ole afia ole ma osima kusana afia mali mana ya ai mese ko ni afia sina ma vale tua ai mese isu mai kapea mai sina ma sama Usufono ai o lava ela ititi Ulapa mtaka yoi, ole tape ngale ole pale. Awale sahu yatu itakuwa ino ole afiyaku. Male babi yao, male tape ngale yao. Ole tama kutama ya senima. Ole baya sebuah buah, ole fono. Ole baya sole fakito. Le ikona tele ay kalesia. Ole fono. Masami ngalo tuatinama, umale kalesia. Atoa poi masama ngalo. Epe o Lotu ole au toia ina. Epa ia kula sumua. Lotu ole au leo. Lotu ole au tano pai. Lotu anu esi. Pai lea ia solulu. Lasto ngai. Lasto lea sapa yase. Sapa yale pa kutua lea ipaiti au mawana tukantua. Kuseba aina matano kia male mana ya kuwa ilia chaya. Ona ole tumutu watu aina wo mai masana. Mai na bala ala ko isungai fa pe mai na tinama tama Usufono. Ma ole asola bale ya pia. Saka pe ona pa ya ba pia. E pe ona pa ya tau sara o sunga ko ina lua.
kilani sa papea pa pia idea pia. Pe Fofoga foi sila mai muacha na idea pia. Ona ofati pia ngai seso sa pati noina e ai mapana ona ni sila ne. Maya solo dua. Ole vai sole ole poni. Ma ole vai so foi na facha no minai la para vino. Ole vai na sa vai e tolo kale foi. E mo ala ba na televina mal paksa ile tua. Na so vai le ama pepa. Eso ya es para ma papa ma fale ala. E fani ai manatu mala mala salati. Mai mtaka bena sese. E fani ai manatu mala. Utamata mai mtaka bena sese. Tsara no ai ko mtaka sese. Pa pia tsara sama mai mtaka bena. E pe yo so ami ina bena pa ya e kada. E pe yo man Malara no ayo isi matau. Masai. Udah sebelumnya oleh pun. Masa sabi ada Tupulaga le pepa. Ele usara bo. Sapi anai malamsau. Mai kinselano. Ifani ai manatu. Mapa upama manatu Tupulaga. We kare sio lo soifua ikapu usarua. Si mua. Oleh ase me amore mana ya Tupulaga lea to aga esu ele tuspania male notu ese mawai mele ola tua tsono le kala isia male fai fiao e ala vai no manuria ia po ai malo lotu atu ai le ole fatanga vai silo madua. Ole ate tara ulo le Usufono Tupulaga i Fonotele. E se ami le e tukala mulimo i mata upolo kai e kunu. Ia e mana tira e le tala mtuspaya. Ai mese o tuku maana pasarua. Ma ia mana malama i kakari na mai o le karesia. Mai ana niwa. Natu mautu ole Fonotele. Leri ia fatu muina la wekale sia i loana. Leri ia fatu muina la wekale sia i loana. Tupulaga ia fatu muina la wekale sia i loana. Ia ema tatu ile tsamu ia fatu muina i loana. Apa ilo mana isulo la matua isulo la mpo. Kaulaga le wala itikoya olo tsalo ka ema kutatu le waina o Tupulaga ulima magaya le kale sia o muna ye o ala se mai tina ka ole na mama zama tende o kale sia ye patu muna la o kale sia i mama awani patu sina go ye o e paso sona le a e pata si atu ta po inga loa e fai ya pia fuma e fai no pia lava ona e mawa le pete to ama e lotu mai to ama se su ele fe no pai a le to e pata si atu po inga mutama Autalavou a ona e to sa ya swata ya e to fai loa e su loa lo bodama a fai o pata muina o e ama le to ia tuma wai loa ina. E loa lava o ele tangata i lo whalo alo. Malo wapa, lea iso te tangata o matua atu na oe. Ame ese mai loa sa tani oe. Ai patu mau wina lo wanganga i a mele. Tupulaga. E tele mana noa i wase suna. E makai ona le peti ai o nana taifo. Lea ia patu lusa la kala sia yo lo kala la kachala Ya pamalo faftan mata o fiel pepa Sauniga e tanto Usufono o Fonotele malua to e vai patitele la mano Usufono ya pamalo faftan ya avea
talo tuloa ia tato porkalami ia tato waso ia talaina joa ia tato uso mai le Autalavou kalesia mai Napier ia mai se patipatitele na o Autalavou Napier Hola, tu drona no es super detalle. A ver, ya. Fofoga. Yo vengo como estaba por el super market, la Atua. Vaimoso,
Sauniga. Go!